Assalaamu calaykum Wawras Widraf Ibaadakinki ne katattaatantu buku barti daagu ladixba daagu kunitu fimsini dayusunnu daagi masxassa. Ummunah abbaw Ismaacil Cumar Gelleh asaku abbutan amma dabala affar awladu kinni edde eyungurwin. Ciraaq akmansun magaalal ayrukurmat raacata magaalal Ciraaq candem calcib garisan kinni warsana mayya rasi daagu daga dafakuttu. Ummunah abbaw Ismaacil Cumar Gelleh abbutan amma dabala affar awladu kinni asaku edde eyungurwin. Tokkeli naharak edde eyungurwimi Afonso Henriques abqi edcisitahyan Portugal fak gabutul cusubku awlaytuf ugaxwahyan kinni tokkeli tamacibnayti lemete yanikal ummunah abbah afuxala awlaytu elekehyan sumac warkat tabsi abiyabal naharaka Portugal rasu habbaka rubehyan salaamat farmu tatrusi xiggilak tokkeli kahaymetehyan fardi diggaluku abwami aytukuma kinni yaxemi tohukalahka adunah tawaya gabuti dowlata abtahtan kadda dadalata macalluku edde iyangalenihi tonnamaya Portugalki gabuti fanata cusabuku hinnamay yanihyan calaaqatak gadhaaka aysuk elle ayseninna hinnamay namma dowlati fana fayda edde elle xultanih makkuhu tokkel abehyan yaabat nagakinni dhukkayimi. Tokkel Portugal awlayti Afonso Henriques abqe tokkel baadho habba fuxal yaabegga madala awlini sumacih warkat kinni tokkel ummunah abbal tabsim. Tokkel namma dowlatah fanata yanihyan calaaqata aysuk elle ayseninni makkot kinni tokkel nagaya dhukkayenimi baadho habba isil cadhakadu tama Portugal awlaytu cusubuku takkil taway gabutil awlaytu fugaxwah iyaha fadhimatamih tama habtokinnuku dhuggak ka yanimkinni caddoysim. Xiggilak tokkel tametimi xiggilak namahakka baadho habba edde eyungurumi gabbi cadih Sudanah afakka awlaytu yakkehyan James Picha Morgan kinni ummunah habba edde eyungurwim. Tamakkel gabbi cadih Sudanah safir lemete yanikal ummunah habba afuxal awlini sumacih warkat kinni yikremi. Tokkeli gabbi cadih Sudan ke gabuti dowlatih fanat yanihyan tusutaluku abitu calaaqatay raagahiyaha candhafe elle basiisananat yaabe tohukalahka aduna taway cusubuku takkil gabuti dowlatah Sudan gabbil cadih Sudan afakka awlaytu yakkim nabam rufuka haytamkinni yasxesemi tama namma awlay naharak ummunah habba tongurwihiyaha tugaxtik Ethiopia caasimatahtan Addis Ababa magaala kinni lege xelon madabahay Angarawak laxbalo baadho habba abehyan yaaban naharaka nammayinki gabutil namma cusba safiirik gabuti dowlatal gabuti ladxiba kinni iyimi xiggilak kahyemeten fardi tama fadhimatamih dhuggak kinni kenih diggosi xabemi tama Angarawal afaxaag edde tengelem afaxaagi dahmalakahyan Maxamud Cali Yusuf iyo ummunah abbah dhuggal tamitahtan macandha edde kinni tama Angarawat tengelem. Tamakkel gabbi cadih Sudanah afakka cusubuku gabutil awlaytuf ugaxwahyan Jamsih tugax tikki elle cabbul ummunah abbah 3 gabuutil elle gox wayhannos macwarkat tabseh nammah akka namma baacuh fantaacawat digga kinni yeenim abbeniheenin yaabal. Amariika bukku sinni taracambal akka baacuh abba sinni madabal akki namma awla kinni tasaaku edde yongoorowem. Atuh Gustavo Teodoro Crespo ya Argentina rasuh 4 gabuutul 11 ya kinni sidox akka edde ciggiilemi edde yongoorowemi. Tokkeli tamma cibinayti elle yemeeteh yanikkeli. Ummunah abba Ismaacil Cumar Gelleh fuuxalah awlini warkat kinni yikriyemi. Tokkel abbehan yaabal Argentin rasih abba kaarrubeyan 34 gabuuti doolat kee cicibili kal tabseh ciggiilak tawayya Argentin kee gabuuti doolatih iffanata gabuuti doolat abtah tan dadalay bisummarxoy edde tanah yak gecak tawayya Argentin leccabanaka Argentin doolat kee gabuuti doolatat nagayan fantaacaw kee calaaqat ay suk elle yaysisen gurraha kinni nagaya cukka eddeyemi. Ciggiilak tokki tamma sacal kah yemeeteh yan taama diggalukku abbwam kinni caddoysem. Tokkel Argentin rasih 4 gabuutul 311 gox wahyan Gustavo Teodoro Crespo tugax tikki takke gabuuti fanna 354 nabam rufiyo haytahtan tiya kinni yeh. Nammah akka gabuuti doolat kee Argentin doolatih fanat calaaqat nagay ay sukku yayswah yanimi yo intoh inkih nabat ya iyyeh tawaya macar elle cabbul tamakkel kah tablilinah. Ummunah abbala awlini warqatih sumac kinni tabsem. Tan angaarawal kaal ciggilteh tanimi Pakistan rasuh 4 gabuutul 311 gox wahyan Ashkar Cali Gul oo kinni tamma cusba safiir isel cacakkaadu awlini sumacih warkat baacuh abba fuuxal kinni yikriyemi. Tokkel tamma safiirkaadu madabaha Addis Abeba kinni elle gexeloonumuy. Ummunah abba Ismaacil Cumar Gelleh elle cabbul asaaku inkih angaaraw lih yelleh yan safiirwa Faray akkuku inkih kunnabalukku arxiba kinni keenik iyyemi. Fardi kaadunay kah yemeeteneh ya keenil yamcem keenih caagiteh wahuk kalaha abtox atookaadu faccimma taamih coggal keenik yanim kinni ummunah abba Ismaacil Cumar Gelleh caddoysem. Tubbarittoh malakayan Mustafa Maxamed Maxamuud asaaku ongolah afih barittoh abakka sugeh yammarakka sumaca warakit elle yacin cafayda kinni miraaxisem. Tamma formation tistifiideme nammal fikke 10 kee lecaysanatah bakaloriya geh yan urru kinnih tamma cafayda tuxdareme tubbarittoh malakakka todde taade makkaabeyan Maxamed Cabdalla Maxbuub ya tubbarittoh wazaaratakka fayata mas'uulen kee ongole barittoh afa barisak sugeh yan mucallimaat inkih araxal kinni sugeenimi. Tokkel tekkeetan cafayda gabat taamah barittoh aacisenah yan Cabdulqaadir Cummad kinni yabtemi. Tokkel usuk abbehan yaabal tamma formation tubbarittoh malak araxata hayyeh kaddaga dagaxsayeh toh kah kinnimi gabat taama edde aban aaltite kakke mansafitte inkih ongolah afatte kursimi sabbata cundaaniti ongole afa barsaanan faccimak sugte iyyeh kalah kassise gabat taamah liise liikili yaacigeeni ongole afa bartaanamat tanih tammuddo kassise wahuk fulaha inkih kabbuku liikil ongole afa bartaanamih taaga rikeektan barittoh araxat haanam kinni tokkel esserem. Akki carak tokkel tikke tan caffay dala tubbaritto malaka yimete yammaraki formation to sugeh yammara fuuxal yaabeh. Tokkel tubbaritto malaka usukko abeh yaabala tasaaku ongoleh afih baritto formation edde sugenik illa xabbut kak maktaanam nabam ruffiyo haytatiya kinni iyyeh. Tama formation cedmalu siddi xabowluku amo akkuku sugeyni fanata xabe mari yankaamaya mangum kakka tistifideh ractim assakatletiya kinnim caddoyseh. Ongoleh afih baritto nabam faddima taama sinnat yammaraka taama eddegeytoonu rasuuke ayyuntah inkihi kadda tuddice allele kinni iyyemi akki caraka taha baado habba Usmaacil Cumar Gelleh tumma buluy toh dubuka elle xabnam faddimtam hinnay inki sittalihi xaagiddowanam faddimtayye. Caafiyat malakayan Doktor Jaamic Cilmi Cukkiye asaaku taama madaballa UNICEF diso sacalahtan Madam Zanabu Umahandi namal fikke 16 arxatu hoonuwan taama bixah sittingey firma kinni yellenima. Tama taamah bixay arxat hana binaadamti caafiyat ke urri dhayli dadal wagitta xaagit kinni tama sittingey firma caafiyataka tuxdurema caafiyat wazaarattah sucultike UNICEF disoh masuulen kinni tama cusba programay sittingey firma elleheni cundurru uddaylay pese ime yaallenin faddimtaamay inaake badi caafiyat candaffe bahsiisaanamay koona sanatakka cundah yanur caafiyat degiine leehe dhagaraha caawe taxehtan tuddogoyay maaceenimi. Ullatinah madab aalatwa ya cusbiseynih yayseh yan madab yakkeh sanat yoofeh yan urruhu idho dumak yaysiseenim kinni tokkel diggoosemi. Caafiyat malaki sile cadakka sittingey firma kakelle yekeh yan programay 2016 sanata arxat hayyeheni 2031 linohnanna hadaf wadir adxewaanamih taaga kinnim caddoyseh. Malakelle xabol UNICEF disoh sacala Madam Zanabu Mohande gabbuti dowlata abtahtanna xato kadda gadda kinni gaxisnayyen. Caafiyat malakayan Doktor Jaamic Cilmi Cukkiye asaaku taama madaballa sittin cikko malakata Muna Cusmaan Adanke dowlat banki sacalayan Benjamin Bukkat lih taama daffena yellen, tama daffena kalah tengele madada es diso cisinayan Mahdi Maxamed Jaamac ke caafiyat wazaarata kafayata suculti inked tuxdureh. Tama daffenaka hadaf Afrikah gaysal dabboh yamaateh yammarah proje maalukaka dowlat banki taxeh yakka rasi dadalaham adhawahtani candaffe elle bahsiisan malake makko daffena kinni tama haggedhakko holhol makaftaltan caafiyat wazaarata posti Cali Cadde ya xayyu caafiyat fanteenay daktara kaddal edde taamita mansafiteke aaletitte arxat keeni haanamih aytikuma yaxe tokkel caafiyat malaka sittin cikko malake dowlat banki sacli fuuxal abeh yan walal dabboh ni baadho lugeytima mari luku yamaateniyanin biyoka baadho maraha caafiyat bohoytu xulus waytam kinni diggoyse toh uggedhak addarraka kitettan ummatta dayli baxa keenika imaaconuhu tama proje kadda tuddic allelem kinni diggoysem. Taama malakayanna Xasan Idris Samireh asaaku issi madabal Bangladeshik macarle irgay fuuxat Bangladesh afaka gabbutil awlaytu yan Gowa Munshit yongoorwe. Tokkel tekketan angaara wala taama malaka cadma cukken arxibisegga madala nammeddah fanalla walal yekkeh toh gabbuti dowlatke Bangladesh dowlati fanal yan calaaqat kinni tokkel Bangladesh irga taama malaka fuuxalla namma dowlati fanal yan calaaqatay hinnamay Bangladeshiki taama mari gabbuti labaanah yanin taamaka gedhaka naga yan taama fanal akkelem diggooseni. Taama malaki sile cadhak Bangladesh mari Golf turcatahtan baadho dhala 3 milyon yakkeh yan Yakkeh yammari taami taami haytaaga usun abaan taamah abto macaanik Gabuuti kaadu nagaytanim angalelim kinni esseremi. Tama daffena tengelem taama malaakak tudde taadamakka ben Cabdalla Cali Maxamadi taama malaakak kasiixi kasiloytah Maxamad Cawaale inkih araxal kinni egeetimak sugenimma. Rasi dhaaguku ellex bul cilmi jaamac budhah mari buuxu cilmi jaamacay budhak nammayroh gideh afat yani gunnusaanam kinni yaysiddigenimi buuxu cilmi jaamac sartanak aqdar garamat sugem warsaanah tama furrayni amoggororen kin kaadu warsaanamay baddaltay bulli ketay sabbi Carab affih eddak nilli taamtah yan Idris Cumaraka cammih badha kinni kaadu warsaanamay tokkel buuxu cilmi jaamaca boora yableh yammaraka telefon haanam kinni essinil essiraanamay to telefonuk badi 07 96 50 00 kinni, 0796 50 00 kinni warsaanama. Rasi dhaaguk caalam dhaagu fantabnenetikik Soomaaliya kinaytatan Muqdisho magaalal tikkeh tanganotu 20 yakkeh yammari erabeh wuk mangum edde biyaktek ractem kinni warsaanama. Yaasiin dhaagu haggu waggu mactik sittalle habbennu. Soomaaliya kinaytahtan Muqdisho magaalal tekke ganot 20 yakke mari rabeh wuhuk mangumu edde biyakitteh racte isin abse edde xalaal sinimu bombidde kibbihe baaburru sinam elle mango araxal cawse kinni yanta taamalemma dhaagu warisemma woh elle tekke xaafatak abbah yannum kinni. Muqdisho magaalaka gabbil carihe eddaye sinam faddam duyyeya limu elle tawceeh dukaakinke maqaahiyataya maaco shaahi dhaama elle mango gano elle tekkemma. Dheyisa kuna tekke doolat abbah yekkenumih waraakit cido tekke kalakala ayyam nannu wacdina ta gano tekkemma. Soomaaliya rasulu tannahtanimma takke wacdina Alshabaab dicishita shiftaah abtu arxuku yanene tasaaku tekke gano cusba abbobti rasulu gaxte Ruuben farmu xeltayan tolle geddanna agaarada mari. Dhaaguk elle xabul Iraaq ka mansuun magaalala ayrokormat ractata magaalal Iraaq cande macar lecib gedhisam kinni warsaanamay. Yaasiin dhaagu kaadu gumcati Yuusuf oksitalle habbennu. Iraaq cande ayrokormat racta magaaloli gaadile gabattane raacisoonu macar leceebi gedhsan kimal cidmisen maysatakaka magaala raaciselonum celu maliyan. Islaamiga calsinimu gaacisa gaadile janvier 16 magaalaka abdha ken gabatta sugte himmaya ayrokormaka federaal cande rataluku fuuxah yamaateniyan. Daacish gaadileh gabatta magaaloli inkih gaxisenno iyen harsi malaakayan Xaydar al Abadi mango magaaloli gubaaya ayrokormat racta jihadista gabat sugte raaciseni 700,000 yakke mari urih ayrokormat racta magaalolil yaciishenihi 350,000 yakke urri edde geetima shicbika nusi galli maro gersi magaaloli fanna kenna yayserren. Abri dhaaguk Neto FM amajdatni kaadeleh tawaya hatugaxtika dhaaguku namma hayto hedday waraakit cidoyo rakaakiteke makaftotil yakke hiya kompan dhaagukinnuku Asiya Maxamad Cali kinni asini dhayo solemi yole kabuku. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.